Sabi man. Patay ka, malakas to. Ay. Pating. Bagis ba ya? Pating to doon. Bagis ya ba? Patay ka. Nice one. Naglaanan. Pating doon. Nice one, bro. Isda doon. Nice one. Woohoo! Barkay, barkay. Doon. Isda talaga to, hindi pating. Doon ta na. Naglaanan, naglaanan. Tingigi. Nice one. Siguro yan o ano. Ano mo? Nice one doon. Ako taga video ba? Tama itong buo na yung maging katubig hawits no. Nice one. Kagatros ang bus mo. Uy, atras kita na. Katros. Tatay sa'yo ko yung ha? Nice one. To. Nice one, bro. Nice one. Isda to. Bro. Ang pating to, dire-diretso to eh. Ay, wag tatangan to bay. Sir, Ganso. ano? Ganso. Ganso kailangan ito doon. Buat ng ganso. Maraming ganso. Dapat nagtarakit ganso, may ganso na sa balay. Dapat ng ano, pang Katros lang. Okay. Dumi-extend. patay lang. Dumi-extend to no? Ito malaki doon. Nice one, bro. Woohoo! Bro. Concentrate lang. Lapos. Yan, parang pose. Nanda na. Nanda na. Nice one, kuya. Ikaw talaga yung alamat. Woo! Let's go. Uy, grabe. Okay, bakal tran. Naku. Isda kung bakit bagis. Di bagis ran. Si Basta Chiri bumundo. kita ng bagis na ran. Dire-diretso pag ano eh. Amberjack. Amberjack to. Nice Or one. duktot. Venus mo. Namuhan ran. Kung oras kita na hay. Ikatubig bay. Na pwede nyo mabugsayan Ano? nung. Uy, may bagis. No. Sirik. Ah, No. No. silfish. Silpes. No. Ha? Pwede nyo mabugsayan. Pag to? Pag to. Kasi sumangit sa LC. Okay, may silfish eh. Okay, tupilakan yung kita natang ano. Saan? Wa bay. Ano? Dano? Oo, ano? Dano? Oo. Kita mo? Oo. Saan dito? Ano sa inyo? Ang ano? Liplipan. Hmm? Sige bro. Nice one. Woohoo! Ay, may ganso lang kita daw. Pwede ta ganso no. Ha? Di bato pa? Bato pa? Ha? Aswang. Abagkan man ah. Ano tanaran? Kahoy. Kahoy. Nice one kuya. Kita na sigurado sa niya. 3 minutes. Mag 4 minutes na. Woo! Ang balmobil, last drop eh. Okay, gabato to na gid. Kaya tayok. Tayok bro, tayok. Balik kita sa doon dia. Ano doon? Okay. Anta na. Woo! Fish on. You! Miun ba no? Oh, balik. Ha? Balik ran ano ran oh. Turium ran. Sorry yung mulan. Nasa ibang bansa lang. Yes sir. Ha? Okay ron. Okay rin. Sabit ata sa atin, di ba? Kaya isang kabura-bura. Okay. Tanda na. Nice da. Wala sa'yo doon. Ala sabit garuan na doon si mo. Doon. Oh, sige yung bigyan Wala po. Hindi, merong yung sayo nandito, turotot. Turotot imo. Turotot imo. yung sa'yo. Balba ultra na. Diba rin? Balbawala ko niyan. Kaya stroke ka rin. Hindi ko maano. Paano Ha? ka? Kaya nasugi. Masugi? Ko lang akon. Sige, paiya mo lang. Sige. Nasugi. Ano, pagula-pula ron. Bura-bura ka rin. Kaya stroke ka rin. Kaya blangitan. Ha? Kaya blangitan bahal bay. Wow. Kaya daw. Ano? Haba tayo kon. Turotot ran. Lain tran ana dundunan. Tran ka doon. Lain man tayo. Piyak ata bugsay. Jok. Galang. Yun ang ano. Yung ano, pagto-tato bro. Di na ko call. Ha? Jok, piyak. Sige. Jok na yun. Nandun siya ako. Okay, okay.
Nice one, kuya. Woohoo! Let's go! Agad, John. Yes, sir! Woo! Kaya mo yan! Oh, fish on! Nandayin nyo lang kayo. Rangatan Panghatan yun eh. Dapat batan eh. Pagyo, subaw. Ano, umiinulo. Kaya mo yan, kuya. Woo! Let's go! Ilang litro lang. Mga 100 pa. 100 meters. Lapit lamaran. Hindi lang pag-iano. Kailangan lang ang ready ang pamalo doon. Dahil wala tayong gancho. Tatong pa paano magpalo mga. Ako mabalbal. Anong mabalbalo? Parang napulang ako. Tabalan. Kailang bailan dun. Yata na surbulo no. Ah! Nice one, kuya! Ikaw talaga yung ano. Babalikan talaga tayo sa Libertad doon. Yes, sir. Tama, kung may cut makaangis daw. Ay, itang tuntot niya. Yata na ko din treat eh. Bakit yan? Yeah. Balbalin ta. Okay. Ah! Laban pa rin. Yes, sir. Nice one dun. Ah! Pagod na. 7 minutes. 7 minutes na, kuya. Napapagod. Ha? Kala ko hindi na ako napapagod. Ah! Yes, sir. Matamat lang. Tawagin kung ano ang espada. Sa camera na. Sa camera ng ano. Ulo. Naigo ron. Rublit. Nice one, kuya. Pero puro mga pulong kilo. Mga 10 kg. Amber to mga 7 lang. Swerte kali ang ano to tawag. Ginapuli rin ikaw eh. Ginapa ano na pa ikaw. Mga kilos ng mga serangan ka may 150. Bas. Pilos. Mga dyan, euro. Paruros lang. Ah! Nice one, kuy. Kay bahul bandaan. Okay. Kay bandaan. Bantlaan? Bandaan. Bantlaan? Bandaan. Uy, tuna. Tuna. Oh my God. Uy, please lang. Aberjak. Amberjack? Amberjack. Amberjack? Amberjack? Tuna. Okay, tuna. Bantlaan. Uy. Oh my God. Tugto tuna. Oh my God. Bro. Tugto tuna, bro. Oh my God. Oh my God. Bro. Bro. Gagarap. Ay, wak taga ano yan. Bro. Let's go. Oh my God. Libang, Oh libang, my God, libang. bro. Uy, kuya. Ito. Oh my God. Bro. Kaya mapaligdan. Dogtooth doon! Dugtot muna. Dogtooth! Let's go. Sagad, mga ka-angler! Let's go. Dogtooth! Oh my God. Let's go! Antike. Libertad.